chwngno muthuwi torimani bumarok. Babaisa dud chakha kai yakung chikon chikon bai bwsarok tai kaisa khaklawi lathi rio, buma bupha sojjo khlai tongo. Musuk bai khaijak phaimani se bumani khuri bamjak hwnkhe samani hamkha bla. Buma hwnma ba. Hingke aboni bagwino i ha bo kuno din chwng pitri bhumi hiya, matri bhumi se hino amani ha. Pitri bhasha hiya, matri bhasha se hino amani kokthai. Bumani dud chai tongphuru chwrairok mokol chikon chikon phai naisuk tongmani bumani choritro se swrwng thung. Abo baino chwrairok kwlai kha hwnkhe, o babu hinkaya, o ama hinse kap ble. Tini i bwrwirokni program o bwrwirokno ang belai nangkukmani chobani yapri rimani jagao bwrwirokni nangkugo, obo hai nugo ang. Ang tini kok kwbang saya bathum khlaino sanani ang chengano. Chwng tabuk nugo, i hao chwng mungsa kwrwi hwnmani kwrwi, tabuk khe chwng seplejak kha. Chwng jotto ri pai kha. Tamo rikhe to somotol jaga bo rikha, tongthai kaham bo rikha, Agartala bo rikhibkha, je hapung hatai kisa tongmani, abo bo se monokna naio hwnkhe. O abono nwng ani hapung hatai no nwng tan ha sini hwnphuru kai, aphuru kai nono borok hamya, bolongni borok, jati drohi, desh drohi, anti social element hwnwi. Nono oroi poroi khlai, ain bai kanun bai oroi poroi khlaima jaga. Chwng tamo khlainani hwnwi klai kichik wng phaimani jagao. Projarok chwng klai kichik wng phaikha, 70 75 bosor boyos, bosor, 1949 salni simi. I projarok khlaimani bisingtwi koyekta jinis mankha, ADC hinwi chwng MDC wng tongmani, abo projarokni fight. Wanjwirok chini hano paimaya, boni jagano khe chwng paimano Agartala rogo. Abo bo chini projarokni andolonni bwthai. Chini borokrok loskorrok age ST facilities mano, tabuk manliya, case rilai TUJS rok. Abo Tei central members, tei chairman, tei VC ni members, tei chairman, chini district ni secretary adong song joto takhuk tei bukhuk song hachal sampha phai manjak phainai rokno ang jotono waisa bai khulumung yapharo.